Anai tơlơi mơak klă hrơi Pik Bapur. Pik Bapur. Hrơi 3 Pik Bapur. Pơphŭn ta lĕ bơyan kơhmal. Khua Yang dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Mathêô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Tơlơi mơak klă tui ơi Markô čih, črăn 6, mơ̆ng glông 1 truh pơ 6. Giŏng anŭn mă mơ̆ng 16 truh pơ 18. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Kơđiăng bĕ, anăm ngă hiam klă ôh ƀơi anăp arăng, kiăng kơ arăng ƀuh. Tui anŭn ƀing gih ƀu hmâo ôh tơlơi pơpŭ brơi mơ̆ng Ama ƀing gih pô dŏ ƀơi adai. Hơnŭn lơm ƀing gih pơpha ngăn kơ ƀing rin, anăm ayŭp tơdiăp gah anăp ƀing gih ôh, kah hăng ƀing pô ngă mă pơƀuh amăng sang jơnum hăng ƀơi jơlan, kiăng kơ hmâo tơlơi ư-ang mơ̆ng mơnuih mơnam. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, gơñu hmâo laih tơlơi pơpŭ. Samơ̆ lơm gih pơpha ngăn kơ ƀing rin, tơngan iâu gah iâu anăm brơi thâo anŏ tơngan gah hnuă ngă ôh. Đah mơ̆ bruă ih pơpha ngăn jing hơgŏm, hăng Ama ih pô ƀuh amăng tơlơi hơgŏm, amra pơpŭ bơni glaĭ kơ ih. Laih anŭn, lơm ƀing gih iâu laĭ, anăm ngă tui ƀing pô ngă mă ôh. Gơñu khăp iâu laĭ dŏ dŏng amăng sang jơnum hăng ƀơi jơlan kiăng kơ arăng ƀuh. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, gơñu čơkă laih tơlơi pơpŭ. Bơ ih, lơm ih iâu laĭ, mŭt bĕ amăng sang, krư̆ bĕ amăng hăng iâu Ama ih pô dŏ amăng tơlơi hơgŏm, hăng Ama ih pô thâo ƀuh amăng tơlơi hơgŏm, amra pơpŭ bơni glaĭ kơ ih. Lơm ƀing gih dŏ ư̆, anăm ngă trao ƀô̆ mơta ôh, kar hăng ƀing pô ngă mă. Gơñu ngă hơning bơngơ̆t, kiăng kơ arăng thâo gơñu dŏ ư̆. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, gơñu čơkă laih tơlơi pơpŭ. Lơm ƀing gih dŏ ư̆, akŏ pik ia klôñ bĕ, pĕč ƀô bĕ, đah mơ̆ arăng ƀu ƀuh ih dŏ ư̆ ôh, samơ̆ kơnơ̆ng kơ Ama ƀing gih pô dŏ amăng tơlơi hơgŏm ƀuh, hăng Ama ƀing gih pô thâo ƀuh amăng tơlơi hơgŏm, amra pơpŭ bơni kơ ƀing gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng, hrŏm hăng hrơi 3 Pik Bapur, ta mŭt laih amăng bơyan, ta lĕ bơyan kơhmal, ta juăt lĕ mơ̆ng hlâo. Biă dah amăng tơlơi Latin lĕ bơyan 40 hrơi. Anŭn yơh tơlơi bơyan 40 hrơi anŭn. Anŭn kah hăng hmâo tơlơi pơhiăp bit hăng ta lu hloh. Pŏk blang brơi kơ ƀing ta lu hloh kơ mơtô ta lĕ bơyan kơhmal. Bơyan 40 hrơi. Pơhơdơr brơi kơ ƀing ta. Lu črăn 40 hrơi, 40 blan, 40 thŭn amăng hră hiăp Adai. Ta hơdơr kơ 40 hrơi, ia lip rơnŭk ơi Nôê anŭn. Kiăng pơagaih lŏn tơnah lu tơlơi sat răm. Giŏng anŭn ta hơdơr dơ̆ng anŭn, 40 hrơi khul ană Israel hyu amăng tơdron čuah, amăng tơdron blač. 40 hrơi. 40 thŭn. 40 thŭn. Hăng kah hăng ta hơdơr dơ̆ng anŭn, 40 hrơi Yêsu Khua nao amăng anih hông kơdung ư añ hăng iâu laĭ. Hăng añ kơ yang sat plư ñu. Plư ñu. Tui anŭn, kah hăng bơyan 40 hrơi pơhơdơr kơ ƀing ta dŭm mrô 40 amăng hră Hiăp Adai. Lu hloh dơ̆ng ƀing ta ĕp lăng. Anŭn yơh, 40 hrơi anai amăng tơlơi mơak klă ta phrâo hmư̆ anŭn, ñu hmâo bruă anŏ? Gum djru pơpha ngăn kơ ƀing ƀun rin, kơ ƀing kơƀah. Samơ̆ pơpha hiư̆m pă, kiăng kơ sa čô Ama ta, Ama Adai thâo đôč. Anăm pơƀuh ôh ƀơi anăp arăng. Anăm sem ôh tơlơi bơni mơ̆ng mơnuih. Biă dah tơlơi pơpŭ bơni mơ̆ng Ama Adai, Ama ƀing ta. Iâu laĭ kar kaĭ mơ̆n. Jing anŭn, ta iâu laĭ hăng Ama Adai đôč. Hăng brơi kơ sa čô jăn Ama ta hmư̆, sa čô jăn Ama ta anŏ thâo. Anŭn hiam hloh. Laih dơ̆ng bruă ư añ tơ kah hăng ta juăt ư añ dơ̆ng. Anŭn yơh, ăt brơi kơ sa čô jăn Ama Adai thâo mơ̆n. Gah rơngiao anŭn arăng ƀu thâo ôh. Anŭn hiam hloh, anŭn djơ̆ hloh. Tơlơi anai anŭn pơƀuh anŭn ta wơ̆t glaĭ hăng Ama Adai. Ta sem Ama Adai. Hăng kiăng kơ pơmơak kơ sa čô jăn Ama Adai đôč. Anŭn yơh, bơyan anai. Ta wơ̆t glaĭ hăng Ama Adai. Ta iâu laĭ hăng Ama Adai. Ta khăp kơ ƀing adơi ayŏng adơi amai ta, yua kơ Ama Adai. Tui anŭn yơh, jing bơyan ta wơ̆t glaĭ hăng Ama Adai, jing anŭn yơh tơlơi yôm hloh amăng bơyan anai. Anŭn yơh, rơkâo Ama Adai brơi kơ abih bang ƀing ta thâo wơ̆t glaĭ hăng Ama Adai, sem Ama Adai nanao amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Tui anŭn yơh, bơni kơ ƀing adơi ayŏng adơi amai.